Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden aldığım hazır malzemelerle, yani hazır slime malzemeleriyle slime yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tabağımda bir tane tutkal var. Tabii onu da bakkaldan aldım. Yani kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Şöyle borakslı suyumuz var arkadaşlar. Boraks da satılıyor. Bunu biraz karıştıralım çünkü bir slime ekleyeceğiz ondan. Bu arada arkadaşlar benim kuzenimin kanalı da var, Doğru Ailesi diye. Ona da beğenip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bıraksın ekleyelim yavaşça. Bununla karıştırıyorum. Kıvamına gelmek üzere. Tamam, bıraksı eklediğim için zaten. Böyle birazcık daha ekleyelim. Katılaşmaya başladı zaten. Hiç böyle 3 kaşık bence yeter diye tahmin ediyorum. Bakalım. Birazcık daha lazım arkadaşlar. Ne oldu? Benim boy oldu işte ya. Şöyle biraz bence şunu ekleyelim. Oo, çok fazla gittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu karıştıralım. Kıvamına gelmek üzere arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle ben karıştıralım. Çok kötü arkadaşlar ya, gıda boyası eklemişler. O türden kötü evliyim. Şöyle biraz da su ekleyelim. Suyum da vardı böyle arkadaşlar. Biraz su ekleyelim. Biraz da su ekleseniz çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar kıvamına gelmek üzere. Pek kıvamına gelmemiş aslında. Birazcık daha boraks ekleyelim. Abo, fazla gitti. Ben görmedim ne kadar gittiğini ama gelmiş bayağı da. Hadi katılaş artık lütfen. Arkadaşlar elim şu an çok kötü boya oldu ya, bakın. Yani eli yapışma gibi bir durum yok ama arkadaşlar elimi boya yapıyor. Ben çok seviyorum. Elinde. Birazcık daha katılaşsın bence. Elime bakar mısınız? Arada da gülümsüyorum ya. Arkadaşlar burada ben arkadaşlar dediğime bakmayın, hala arkadaşlar diyorum. Dilim alışmış. Abiler de izleyebilir bu videoyu. Ablalar da izleyebilir. Ben 5. sınıfa gidiyorum. O yüzden herkes izleyebilir yani. Anneler izleyebilir, babalar izleyebilir. Yani YouTuber'lar izleyebilir. Arkadaşlar bakın slime. Ama bekleyin. Bunu ben kıvamına getireceğim. Şöyle biraz, şöyle. Kurutacağım arkadaşlar. En yapıştı, şöyle alalım. Gıda boyası eklediğim için arkadaşlar o kısa bir slime yapmayı düşünüyorum. Yani gıda boyası eklediğim için şu an elim berbat. Elim berbat. Arkadaşlar dalga geçti. Neyse. Tuvalkeye bağlamıyorum. Ama elime çok yapışıyor. Neyse. Sıvı olsun. Evet arkadaşlar. Bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Hadi bay bay. Ellerime bakın ya. Hadi bay bay. Ben bunu daha sonra kıvamını getiririm arkadaşlar. Zaten kıvamında boraksın kurumasını bekliyorum. İçindeki boraks var. Onun kurumasını bekliyorum. Hadi herkese bay bay arkadaşlar. Ekranı slime yapmayayım ne olur.